Nan dam ṭhan hnga maw? October ni 18 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Pathian thawng nan duh nan umnak cio nan dam cio lai tiah ka ruah i a ṭha. E tuzing zong thawngpang Chinram ah siseh cun Kawlram ah a cangmi tete kan rual ṭhan hna lai i mipi nih theih awk a ṭha ko timi tete kha chim khawh le rel khawh ka van i zuam ṭhan lai. Ya thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein thawngpang theih nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe rak kan tuahpiak peng timi kha kan van i sawm hmasa duh hna. Okay, si ahcun thawngpang chung ka lut ṭhan hna lai i kaa timmi chung ka luh hlan ah zei ka ti lai biathawknak phun in chim ka van duhmi cu atu hin Kalaymyo Kalaymyo lei phun kahdohnak a fak. Kahdohnak tete a um. Sac ka chim cang bantuk nizan zongah sac ralhrang pawl thazaang a rak ka chap. Sac ralhrang thazaang tam ngai chap i wave 12 he wave A he a dangdang he an ra chia ṭhan hna i motor tampi he khuachung ah an kal le an vei pawl an hmuh hna tikah khattelei ahcun ngaihchia ngai sac ralhrang nih biatak tein thazaang an chap ṭhan cang i Kalay khuachungpi humhak an tim. Security ṭha tein sac ralhrang lei nih lak an tim caah Kalay khua chung zong tu hi kahdohnak tete a um cang. I a tang rihmi zeitluk dah kahdohnak fa te la timi cu ka thei lo. Mipi zong cheukhat an i ṭhial i ral an zam hna i an i dor. Chim ka van duhmi cu Kalaymyo hi a biapi taktakmi hmunpi si. Chinram, Hakha, Thantlang caah Falam, Tidim caah a biapi taktakmi hmunpi si. Sac ralhrang an kai khawh lonak ding ca Kalaymyo ah khin kham an hau i dan an hau. A bik in Kalaymyo khua chungah sac ralhrang nih election an kalpi khawh lonak ding ah an tuah khawh lonak ding ah meithal a puak thluahmah cang. I zeidah chim ka van duh ti ahcun mipi daithlang awk kan ṭha lo. Fakpi in kan ralkap hna caah thlacam bawm hna usih law. Cu lawng si loin atu hi a biapi taktakmi hmun ah kan dir in kan phan cang caah kan ralkap hna nih hriamnam an herh. Meithal kuan, eiding tirawl, angki, uniform, bukadan, cun bullet proof ti pawl ṭangphaw pawl khi an herh caah biatak tein kan cawlcang i kan dirkamh hna hau timi kha biahmaiṭhi phuan va chim ka duhmi a si. Kan ralkap hna zoh sawsawh awk kan ṭha lo, hnuchit awk kan ṭha lo, hna chitter awk a ṭha lo, mit i chinter awk a ṭha lo. An dirhmun atu hin serious tak lio a si i Sisi ralkap tel chih in KIA, PDF sinaseh, MC, MCF, Mizo Chin Rifle sinaseh, cun NUG tang hriamtlai phu a dangdang nih i bawm in sac ralhram an dan cuahmah lio le an kham cuahmah lio a si caah Kale Kabaw lei zong fakpi in kan cawlcang a hau cio timi kha biahmaiṭhi phun ah van chim ka duhmi a si. Okay, tuzing kan chim kan ti timi le mipi sinah thanh ka timi kong pakhat ah ka lut hna lai i thawngzam hna nih an ṭial ning te he ka van rel lai. Ka rel hnu ah khan keimah nih tlawmpal reaction ka van tuah ṭhan te lai. SCCP nih Hnappaw khuapi an humhak khawh ṭhan kong TNLA nih an fehter. TNLA humhakmi khuapi pathum sac ralkap nih an chuh ṭhan hna timi thawngpang chia kan theih. TNLA nih an rak lak ciami hmunthum sac ralhrang Min Aung Hlaing ralkap nih an lak ṭhan timi thawngpang chia kan theih. E thawngpang chung a tanglei ka van lu hlan ah TNLA cu zei phu dah an si ti ahcun TNLA hi tlangcung hriamtlai an si i tlangcung hriamtlai a sual ngai vemi phu khat an si. MNDA, MNDAA, TNLA, Rakhan AA a ṭangṭimi an si hna i MNDAA cu Min Aung Hlaing he remdaihnak an ser cang caah anih cu ral a tuk ti lo. TNLA hi a dirhmun van zoh tikah tlakcham lei a panh cuahmah. A ruang cu MNDAA aa din khan a din cang caah MNDAA nih TNLA hi hriamnam tampi a bawmmi si. Cun MNDAA sinah seh TNLA sinah seh WA nih a bawmmi an si ve. WA nih WA cu Taluk nih a bawmh chinmi an si i Taluk le Taluk nih WA cu TNLA le MNDAA an lam phih hna ti bak in hriamnam pawl a phih hna i atu TNLA zong tlakcham lei an pan cuahmah lio a si. Min Aung Hlaing nih remdaihnak an ser khawhnak ding caah atu le tu meeting tuah a sawm. Taluk. rianṭuannak in Taluk he Taluk nih rian a ṭuan i TNLA a tlak khawhnak ding caah biatak tein a tlak khawhnak ding ti tikah Min Aung Hlaing he sac ralhrang he remdaihnak an ser i kahdohnak um ti lonak ding caah le an ngol khawhnak ding kahdohnak an ngol khawhnak ding caah remdaihnak a serpi cu mah lio si. Atu tiang caan lungtling lo i zei si poah ah Taluk nih zei ruangah dah Min Aung Hlaing le TNLA si hna seh MNDAA remdaihnak serpi a tim hna ti ahcun Taluk nih hin Rakhine ram ah sipuayi ṭha taktakmi a tuah. Hihi mipi tampi nih kan theih lomi si. Kha cu fiang deuh ka van chim te lai i hei um ko sehlaw ka chim chim kaa timi aa tel lo caah Rakhine A zong hi rauhhlan ah remdaihnak serpi a tim ṭheo te lai tiah ka ruah i zeidah cang te lai timi cu hngak hna usih law zoh zoh rih ko hna usih. A si ahcun thawngzam hna nih an ṭial ning ti a tanglei ka van zoh tuah hna lai. Tank ralkap TNLA nih an humhakmi Shan ramkulh chaklei Hepawh khuapi cu sac ralkap nih an humhak khawh ṭhan kong TNLA in chimnak nawlngeitu Law Ye Oo nih nihin October ni 17 ah fehter in a chim. Nizan ah an chim an thanmi kha tuzing ah ka van than piak si mu. A dik ko, nihin October ni 17 zing ah khan Hapaw khuapi sac ralkap nih an humhak khawh ṭhan. Sac ralkap nih cunglei kahdohnak pehzulh in an tuah i tanglei in ralkap thazaang tam ngai he an luhhnawh caah an lak khawh ṭhan hi a si, tiah TNLA in chimnak nawlngeitu Law Ye Oo nih cun a chim. Hapaw khuapi cu TNLA le ṭangṭi phu pawl nih 1027 operation a voi hnihnak lio ah khan kahdohnak in an lak khawh i kum khat leng a rauh hnu nihin October ni 17 zing ah sac ralkap nih an lak khawh ṭhan i an humhak khawh ṭhan tiah theih a si. 1027 operation lio ah khan TNLA le ṭangṭi phu hna nih Shan ramkulh chaklei Nongkio, Hapho, Keuhmyo, Namsang, Monglon, Momet, ramṭhen Bakaw khuapi tiin khuapi 12 cu kahdohnak in an lak khawh i July ni 16 ah Nongkio khuapi, October ni 2 ah Kyohme khuapi le October ni 17 ah Hapho khuapi tiin khuapi pathum cu sac ralkap pawl nih an lak khawh ṭhan hna i an humhak khawh ṭhan hna tiah theih a si. Tutan thawngpang kan theihmi ah thawngpang chia ngaingai a si. Zeiruang dah thawngpang chia ngai si ti tikah thi le thi nun thap bak in thisen an cawk cangmi hmun thum hmun khualawng hna siseh law cu aa ning deuh. Hmun thum bak sac ralhrang nih an lak ṭhan dih timi thawngpang thei cu ngaihchia taktak khi si. I zeiruang dah mah bantuk thil hna caan timi zong hi ruah awk a um ngai a um i ka chim cang bantuk i MNDAA cu MNDAA le TNLA ti pawl ṭangṭi an si i Wa nih hriamnam a supply mi le pekmi an si. I TNLA hin cu hlan ah cu a fel ngai, a ṭha ngai, a ṭhawng ngai ko. Asinain KIA a pa can a simi KIA hna a doh, a ṭhawl, a vei tikah KIA ralkap hna a tlaih. Kachin ralkap maw atu KIA cu Chinland cozah ṭangṭimi an si, KC3 aa telmi. Cungah thil ṭhalo le vei ṭhalo a tuah tikah sakhan pali nga a van lak bak in keimah ka ṭhawng cem, ka cak cem, keimah tein ka area ka control ti lai timi ruahnak le lungput a ngeih. Ṭhutden a duh colh. Ram a hakau ka ti la cu a hnu ah zeidah ka cungah cang te lai timi kha a fiang lo. A ruang cu TNLA ti pawl he hriamtlai hriam an tlaihnak a sau lo caah experience le ṭuaicawng zeihmanh ngei lo i atu atu lio Chin Brotherhood ti pawl bantukin khua kha khua nih van lak ruang i kanmah kan ṭhawng cem kan cak cem ti phun in porhlawtnak lungthin ngei buin atu ah umnak ngei lo buin an dir umnak ngei lo phun in an um bantukin TNLA zong KIA a zuamcawh caah KIA hnu a sauh. KIA nih hnu a sauh tak te ah a hnu a hnulei in backup tu a ngei ti lo, dirkamtu a ngei ti lo caah sac ralhrang nih um awk ṭha lo ah a ṭhut hna i a phomh hna i tu ah a sakhan ti pawl sung thluahmah mi hi si. TNLA nih a sungmi sakhan nih zeidah langhter ti ahcun porhlawtnak, mah zawn mah zawn lawng i ruatnak, tlangcung hriamtlai kan si, dothlennak a kalpimi kan si timi lungthin ngei loin keimah ka ṭhawng cem, ka cak cem, khua, khua pakhat, khuapi hmanh si loin khua pakhat hnih van lak i sakhan pahnih thum van lak i porhlawtnak lungthin an ngeih caah hi bantuk hi an tlak colhmi hi a si. Atu ah hriamnam Cu hlah KIA, KIA he na fawn ti la, KIA sinah kir ṭhan ti lo, kir ṭhan ti lo ti cu ka thei lo. Atu a ruahchannak ngeimi cu KIA hei ti pawl, cun CC ralkap hei ti, cun Rakhan A ti pawl sin lo ah TNLA nih hi hriamnam a ngei kho cang. Taluk sin a nga ti lo, WA sin a nga ti lo, MNDAA sin a nga ti lo, a lam a pit. E, MNDAA nih cu a bawm kho ti lo, zeiruang dah a bawm kho ti lo kan ti ahcun Min Aung Hlaing he pehtlai cangmi an si. Ke chim ka van duhmi cu mah sining i philh i hram a thawk i philh i tlawmpal van ṭhawn cang ka tein keimah ka ṭhawng cang ka cak cem timi lungthin a ngeih caah hin mah bantuk thil a cung ah tlunmi si ko. KIA nih a bawm kho maw ti a bawm kho tuk tu ah an ṭangṭi kho, ran do ṭi kho asinain ka keimah ramri, keimah khua, ah keimah khua, keimah ramri, keimah lakmi timi lungthin porhlawtnak an ngei i an duhduh hmun ah anmah nak a ṭhawng deuhmi, a cak deuhmi KIA hna an va kah tikah an cungah atu ah a tlungmi thil cu a fiang ngai cang ko, a lang ngai cang ko. Naite lawng hriam a tlaimi, Min Aung Hlaing nih aana a tin hnu lawng hriam a tlaimi lulak nih kum caan saupi experience a ngei cangmi, hriam a tlai cangmi, ral a tuk cangmi KIA ti pawl zeirel lo phun, CC ralkap ti pawl zeirel lo phun ti pawl zuamcawhnak lungthin an ngeih caah khan an thinlung chung a ummi evil spirit nih khan a hrawh hna i porhlawt cu Pathian zong dah duh lo takmi si caah keimah ka ṭhawng cem, keimah nih Chinram ka uk lai, keimah nih TNLA neya vialte ka uk dih lai. A hlan ah TNLA neya tampi cu KIA rak umnak si cu. KIA nih TNLA te pawl nih hriam an tlaih hlan ah KIA nih a rak lakmi le a rak control mi area lawng te a si. Asinain TNLA thazaang a van ṭhawng ve i a van lak bak in atu ah porhlawtnak lungthin aa khat i Min Aung Hlaing nih a sakhan vialte cu a chut thlum ah a tang rimi zong a chut thlum ah ko lai a zia ṭhin lo ahcun le zei si poah ah TNLA sakhan sung min a piatermi cu porhlawt hi a ṭha lo. Lungrual tein dothlennak kalpi hi a ṭha. Keimah neme, keimah control area, keimah lakmi, keimah ka ṭhawng cem timi lungthin ngei loin tahchunhnak ah keimah cu Hakha pa, tahchunhnak ah keimah cu Thantlang pa, ke Thantlang cu keimah lawng nih ka ka uk lai. Kei cu Thantlang ca law dothlennak kalpi mi ka si. Tahchunhnak ah kan Falam timi pawl lungthin kha kan timi kha Pathian a fi tak cu vancung zongah Satan nih kan timi lungthin a ngeih caah Pathian vawlei a thlak hmasa ko. E zei si poah porhlawtnak lungthin ngei lo bu tein mipi ca dothlennak kan kalpi, kan ram ca dothlennak kan kalpi. Chinland and Chinland and Chin people timi lungthin ngeih bu in keimah keimah khua le ram ca lawngah ti phun in a lungthin a ngeimi cu an tlak thluahmah ko lai. TNLA bantuk in an sung thluahmah ko lai. An ro la lo. An tlau thluahmah ko lai timi zong kha tuzing sau nawn te van chim chih ka duhmi a si. Okay, si ahcun pahnihnak ka lut hna lai i pahnihnak cu Namsang peng ah sac PC nih bomb an thlak i ngakchia nu pahnih tel in tualchung mi pathum an nunnak a liam timi kha thawngpang chiat kan thei ṭhan. E thil sining a tanglei ka van zoh tu hna lai i nihin October ni 17 zinglei suimilam 7 le minute 10 tluk ah khan sac PC ralkap nih Homyo khua ah raltuknak vanlawng in pawng 500 bomb pahnih an thlak ruangah kum 15 a simi hna nu ngakchia pahnih le kum 50 le kum 5 a simi pa pakhat tiin tualchung mi pathum hmakhat te ah an nunnak a liam i umnak inn tam ngai zong a rawk tiah theih a si. October ni 1 in ni 16 tiang sac PC ralkap nih TNLA humhakmi hmunram chungah voi 25 tiang cunglei in bomb an thlak ruangah ngakchia pasarih, pa 10 le nu 12 tiin an dihlak fawn tualchung mi 29 an nunnak a liam i minung 40 hrawng nih hliamhma an tuar tiah tang ralkap TNLA nih a thanmi ah an langhter. Hika zong zeidah chim ka van duh, comment pek ka van duh tiah cun atu lio dothlennak kan kalpi mi ah Min Aung Hlaing nih sualnak ngei lo mipi cu bom a thlak thluahmah. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dirhmun hi a chia ngaingai caah Chin mipi zong kan ralring taktak a hau. Chinram zong bom a thlak thluahmah i kan dirhmun a ṭha lo. I daithlang awk a ṭhami Chin miphun kan si lo. A himnak hmun ah a ummi kan si lo. Kan nih hmun cu a thla rila lo cu, kan nih hmun cu a thla bal lo cu timi ruahnak ngei loin khoika zawn dah Min Aung Hlaing nih zeitik khoika zawn dah bom a thlak lai, zeitik ah dah a thlak lai timi ahohmanh nih kan theih lo caah we have to be very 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 careful. Kan ralring tak a hau timi kha van chim chih ka duh. Mah bantuk in Min Aung Hlaing nih sualnak ngei lo ngakchia le mipi cungah a tuahmi bomb thlaknak vialte hi a caan phak tikah cun amah cungah a tuarnak le amah cungah a phan te dingmi lawngte si. Kan nih cu kan vawlei kan ram kan sung la lo teinak kan hmu lai. Kan ram kan teinak kan hmu tikah Min Aung Hlaing cu vawlei zong ah sungzatlaknak a hmu lai i hell zong ah sungzatlaknak a hmu lai. Ya kan nih cu double in lawmnak kan hmu te lai. Kan ram ah teinak kan hmu lai. Cu lawng si loin kan nunnak dih tiah kan Pathian sinah a kan sertu Pathian sinah kan phan lai. Min Aung Hlaing sac ralhrang cu vawlei zong a sung lai, vanram zong a sung lai. I double a sung te dingmi minung si caah zei si poah ah khattelei ah cun ngaihchia awk cu a si ko. Khattelei ah cun kan ngaihchia cio, kan lungfak cio asinain zeiti tuah ti awk a ṭha lo. Jet fighter dannak kan ngei lo, vanlawng khamnak kan ngei lo, world khamnak kan ngei lo ramdang bantukin a duhnak pawl bom a thlak i zei si poah ah mipi kan lung tu sau sehlaw kan ngeitu chia hlah sehlaw kan biak ka Pathian nih a caan phak te cu innka kaupi a kan on piak te lai. Teinak hi kan hmu ve te ko lai. Atu ning bantuk hin kan si peng la lo. Chinram hi ning khat cu ning cio dawh a tlang te ko lai timi lungthin ngei bu tein kanmah le kanmah hnem zia zong thiam hna usih law Pathian sin zong thlacam bawm thlacam hna usih timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A pathumnak kan lut hna lai i Aizawl khuapi Civil Hospital ah nuva hna hna pahnih nih an zamtakmi an fanu Bawte ruak YMA nih an vui timi thawngpang chia taktak kan thei hoi. Pathian nih a pekmi hna an fa an hrin i an hrin hnuah an nule nih an zamtak i an nunnak a liam. YMA Youth atu mino hruaitu hna nih a ruak an lak i an vui timi ka thawngpang ka theih. Thil sining a tanglei kan van zoh tu hna lai i Mizoram ramkulh Aizawl khuapi i a ummi Civil Hospital ah hringtu a nu le pa nih an zamtakmi an fanu Bawte ruak cu Zawngtuih Branch YMA nih nihin October ni 17 ah an vui ko. Mizoram thawngzam nih an langhter. Nizan October ni 16 ah khan nuva hna pahnih cu nau ngei ding in Aizawl khuapi um Civil Hospital ah an kal i zaanglei sang ah naute cu an ngei khawh nain an dirhmun a ṭhat lo ruangah ICU ah an chiah tiah theih a si. Aizawl khuapi Civil Hospital lei nih an chim ning ah no a ngeimi nu hi Lalchandah mi a si i a pa cu Zuangtuih sang ah khuasami Valanmoya a si. Sizung rianṭuantu hna nih sii-ai cawk ding in an fial hna i an ra kir ti lo. An nupa in an fanu te cu Civil Hospital ICU ah an zamtak tiah an langhter. Civil Hospital sibawi pawl nih pawte cu a si khawh chung in an thlopbul ko nain nihin October ni 17 zing ah an nunnak a liam. Cu hnu ah sizung ṭuanvo ngeitu hna nih Zuangtu Branch YMA sinah theihternak an tuah i Zuangtu Branch YMA nih cun Bawte ruak cu an tuamhlawm tiah Mizoram thawngzam pakhat nih pakhat a simi bengvarnak media nih a langhter. Zuangtu Branch YMA nih Bongkong palek sakhan le Aizawl palek sakhan an theihternak an tuah i palek nih a herhmi tete an buaipi dih hnuah Civil Hospital i Bawte ruak cu an lak i Zuangtu sang thlanmual ah an vui tiah theih a si. I mah bantuk thawng theih ah hin ngaihchia taktak khi si. Pathian nih fa a kan pek i a kan pekmi kan fale cheukhat cu an fale zeirel lo i an kaltak, lampung ah an chiah. Cheukhat cu fale thah hmangmi te cu an um. Cheukhat cu Pathian a pekmi fale zeirel loin a ummi tete zong tampi kan um. Hika zawn mah thil a cangmi nih zeidah a kan cawnpiak ti ahcun zeizong vialte hi Pathian sinah a rami a si timi kha a kan cawnpiak i zeizong vialte ka ti tikah ṭhatnak lei in a chuakmi vialte Pathian sin rami a si. Fa zong Pathian a pekmi a si. Nu le pa nih zohkhenh ding a kan pekmi a si. Kan zohkhenh ti khawh lo dingmi kan fale cu hrin lo a ṭha ko. Zohkhenh khawh lo ti tikah tangka kan ngei kan veih lo ruangah kan kan ngei lo ruangah ti ti kha ka chim duhnak si loin kan dawt lo ding hna si i zei kan rel lo kan rel lo ding hna si ahcun fale fa ngei lo a ṭha cem ti kha ka ruah duh ka chim duhmi si. Pathian nih a kan pekmi ka kan fale zeirel lo phun i atu bantukin zamtak hei ti phun lampung ah chia i midang nih hei char hei ti phun tam tuk a um. A hlei in ramdang lei ah a tampi um, ram hnihnak zong um. Mah bantuk tein cu kanmah Chinmi cu zatlung ve hram hlah sehlaw timi kha chimchih ka van duhmi a si. Atutan a nu le pa zong hi thluachuah hmu hlei lai lo. An fa Pathian a pekmi hna an zamtak. Sizung ah thi vuitu ngei lo in YMA nih an vui. Nu le pa nih an kaltak an zamtak. an tuah bantuk in an fa cung an tuah bantuk in nu le pa cung zong ah a tlung te lai timi ka ruah. I palek nih an tlaih te hna lai i palek nih zeitindah an tawlrel ti lai timi cu ka thei lo. Asinain palek tawlrel lawng kha si lo an cungah an fa cung an tuah bantuk in a tlung ve ṭheo te lai tiah ruahchannak ka ngei. Nang le kei nih cu mah bantuk cu hmang ve hlah sih timi kha tuzing ah The Chin Information YouTube channel nih chimchih ka van duhmi si. Okay, tuzing kan ruah khomi cu mah vial siseh law thawngpang thar tuchun ah um um ah cu zanglei ah chim kho ṭhan kaa zuam te lai. Minung ka si. Ka hawl he hak pa ca nang ka theihthiam lai tim zong kan nawl hna. Ka si kho to kaa zuam ve ko. Midang bantuk ka a nalmi ka si lo caah khi hawl khi ka har ngai i nang ka theithiam lai tim zong kha kan ruah chin kan chim kan chim ka chim chih duhmi a si. Okay, anyway, atu tiang kan YouTube channel thazaang kan petu nan dihlak cawnglawmhnak tampi kan nei. God bless you all of you.